Mwaswera bwanji amalawi anzanga kumene muli kuchokera ku Nsanje mpaka ku Chitipa. Masana ano muli ndine Comrade Mwizozo kuno ku Blantyre. Ineyo Comrade Mwizozo masana ano ndabwera ndi mfundo ziwiri zitatu. Mfundo yamba ndifuna kuyankhula ngati Malawi komanso nzika amene ndikufuna kuuza amalawi amene mumakonda dziko lino la Malawi. Kuyankhula kumene wayankhula Walita Moyo Mkandawire kuyankhulira kuchokera ku HRDC ku Chitipa kamena kuti ku Northern Region. Tifuna tinene kunena kuti ndikupanda nzeru kuyankhula mawu amene watulusa Walita Moyo Mkandawire. Malamulo a dziko lino sanafotokoze zaka zimene president wa dziko lino angayimire. Timadziwa kuti president akuyenera kukhala 10 years. Komano kumbali ya zaka palibe ngakhale lamulo limodzi malamulo a dziko lino amene akufotokoza kunena kuti president akhoza kuyimirira kaya zaka 50, kaya 70, kaya 80, kaya 100. Zimenezo zikutengera munthu mmene eka akuonera. Choncho tifuna tiuze HRDC. Tikuziwa kuti HRDC mtsogoleri wawo ndi Timothy Ntambo amene wakhala akuzuza Malawi kwa nthawi yayitali, amene wabweretsa mavuto akulu Malawi muno. Ndifuna kuwauza Malawi kunena kuti Amalawi tisalole zinthu zopusa kuti anthu ena azipanga ziganizo chifukwa choti apasidwa ndalama kuchokera ku chipani cha MCP. Tifuna kuwauza Mkandawire kunena kuti Timothy Ntambo ndi amene anasogolera ma demonstration kuchokera ku HRDC. Ndipo nthawi imeneyoyo amauza Malawi kunena kuti dziko lili kufuna anthu achinyamata, achina chilima, achina chakwera kuti asogolere dziko lino. Komano zaka ziwiri zokha zimene anthu amene wasogolera taona mavuto ankhaninkhani azaoneni. Mwina tifuna tikukumbuseni inuyo Mkandawire amene mukuzitcha kuti Walita Moyo Mkandawire. Kuchoka 2019 fetereza ochipa mtengo amagulidwa pa mtengo wa 5,000, 10,000. Kushopu fetereza amene iyi amagulidwa pa mtengo wa 18,000, 15,000. Komano pa zaka zimenezi inuyo nokha mwaona fetereza akugulidwa pa 95,000, 75,000. Komanso pakati pa fetereza ameneyo mwabera Amalawi ndrama mpaka lero ndrama simunapase. Ndi mayankhulidwe opusa amene mukubwera nawowa tifuna kukuwuzani kunena kuti ifeyo nzika za Malawi sitilola kuti mupange zinthu chifukwa choti mufuna kusangalatsa abwana anu, mufuna kusangalatsa anthu amene akutumani. Amalawi akumva kupweteka, chimanga amagula 10,000. Anthu akamakolola chimanga chimwecho amagula 6,000. Lero chimanga chikugulwa pa 25,000 mwezi uno wa April. Mukuganiza kuti pofika December Amalawi azigula bwanji? Kodi ndi ndani amene akulandira ndalama zochuluka kuno ku Malawi? Kodi ma civil servant, mphunzitsi mukumpasa ndalama zingati? Kodi nesi mukumpasa ndalama zingati? Kodi anthu amene akugwira ntchito m'makampani osiyanasiyana akulandira ndalama zingati? Kodi akachosa ndalama 50,000 kugula chokudya asala ndi ndalama zingati? Kodi ana kusukulu akulipira ndalama zingati? Ndiye mukamabwera ndi nzeru zanu zopusa zonena kuti mufuna kusokoneza dziko la Malawi, tifuna ife tikuuze kunena kuti sitizalola china chilichonse chimene munachita 2019,
2020 pa nthawi imene mumafuna kuti MCP komanso achilima tonse alliance iloweso mboma. China chimene ndingakuuzeni HRDC, inuyo mulibe mphamvu ina iliyonse yokapereka lamulo ku parliament. Chifukwa chonena kuti inuyo ndi anthu amene mwaononga dziko lino. Mumakhala mukuwauza amalawi kunena kuti avotere munthu amene ndiwa mbusa amene afuna kuthandiza amalawi. Koma lero mbusa uja palibe chimene wachita ku mtundu wa Malawi. Mbusayo walephera kuyendesa dziko li Malawi. Tikunena pano mafuta mupite ku Mangochi, anthu akutha 3 days mafuta kulibe. Tikunena pano misewu mubwere kuno ku Blantyre muone misewu imene yavutira misewu. Palibe amene wakonza msewu, komano city assembly ikutolera ndrama siku ndi siku, koma misewu ndiyomvesa chisoni. Misewu ya mtaoni imene mumayitchula kuti ndi city, misewu yomvesa chisoni. Taendani muone madera osiyanasiyana, muone mene anthu akuvutikira. Mupite ku Mulanje, mupite ku Phalombe, anthu amene akhuzidwa ndi namondwe akuvutika. Izitu zikuchitika chifukwa cha kupereweredwa kwa usogoleri, kupusa kwa azisogoleri amene mukuti iwo ndi achinyamata. Ndi dziko linolo tifuna tinene kunena kuti si nthawi yonena kuti wachinyamata angayendese dziko lino. Dziko lino likufuna msogoleri amene akukonda dziko la Malawi, amene angapange zimene amalawi akufuna. Ndi tikukuzuzulani inuyo awalita mkandawire, mawu amene mwafotokoza ni mawu opusa ku mtundu wa Malawi. Ndipo ineyo ndikufuna ndikuuze nonena kuti mawu amene wawa mukapitiriza kunena kuti azigogo sangalamulire. Kodi gogo amene mwamusiya ku immigration kunena kuti iyeyo aziyendesa ku immigration, kodi simumaona bwanji simunayankhule inuyo HRDC? Kodi azigogo amene ali mbomamu bwanji simukunena kunena kuti anthu amene wapasidwe pension achinyamata atenge ntchito zimene zozo? Kodi gogo amene mukufuna kuti asaimeyo gogo wake ndi utiyo? Tikufuna mubwere poyera muauzenso amalawi kunena kuti tikufuna gogo wakuti asalamulire dziko lino, osati mubwere mopusa kumalambalala nkumatiuza zinthu zopusa. Tifuna tikuuzeni inu HRDC kunena kuti dziko limusalitenge kuti ndi lanu iyayi. Ngati mukulandira ndrama, idyani ndramazo. Komano tikabwera pano pa chilungamo, tifuna kuti chilungamo chiziyenda ndipo chizikomera amalawi amene ndi osauka. Ndifuna ndikuzuzuleni mukapitiriza khalidwe lopusa lonena kuti mumamenyera ufulu wa Malawi, inuyo somenyera ufulu. Tili ndi anthu amene akumenyera ufulu, tili ndi achina Boni Kalindo amene amayima kuyankhula choona chenicheni. Tili ndi anthu ena omenyera ufulu, tili ndi Richard Mphepo, tili ndi Anthanyiwa amene amayima kuyankhula za dziko lino la Malawi. Komano inuyo kodi ubungwe umene mukunena kuti inuyo ndi omenyera ufulu mwalephera kuthandiza ngakhale ku Nsanje, mwalephera kuyenda ngakhale kupita ku Mangochi. Lero amalawi akuvutika mmakampo osiyanasiyana, mukungokhala chete ndiye mukuyankhula zinthu zopusa zoti mufuna kusangalatsa mabwana anu. Tikufuna kukuwuzani kunena kuti zimenezo muziyankhulira kumpoto komweko, komano zisabwere pakati, zisabwere kuno kumwera, zisabwere ku Eastern Region. Chifukwa kumeneko ndi kuyankhula mopusa kopanda nzeru.